ASDC Youth Front, Lipson Kro, lapen ke Premson Bey, Golson Bey atum pen chingvailo, nangtum protest keme, kham kheneng lake. Ne nangrapdunpo. Kosonsi PGR VGR along le itum patta kepi pulang patta ke. Atemo ke laheno. Neli methang ke dunde, chot de, the neli abang kachari atum along government kachari apot. Lasi, alangtum, ki hoise, mic? Alangtum protest lo. Protest lo. Diphu along tame alangtum protest, neliphan ta pinpur along nangpilo. Lapen ke hadak Dongkamukam circle along ta protest damji pulo. Hosota alangtum kedamji aphan man, lahai ka protest chokche pu aphan neli jakong an neli ta cherapdunlo. La non Paipai tarik 6 arni PGR VGR aputhak kachesong mate isi angdeng dengponji pu lasi. La nanglitum pen pene lapu kacherapdun doma mate lake political, kaprek political do ale jongdun pu. Lake APHLC atum thangta kacherapdun ave. Athema lake kejapon ke BJP atum si kejapon. Laso ke nanglitum an ta tengne lang. Akehai Tuliram Ronghang amethang amatsi public meeting along nangningjelo. Labangso la PGR VGR along eviction aphan chesong nangji pu ke alanglisi ketoi, lapen poisa ta alanglisi pidun pulo. Amat ilitum abang chinidun o-edet ma nelitum an ta dunlo. Ahok lo bon pulo. Amat alanglitum election tangdetlo te eviction po pu ma eviction sedetlo. Amat non keklem thu abang ke la APHLC along youth atum do-o. Lasi la APHLC along pen youth atum aphan katerek pon klor ta ha BJP along kachipiverji aphansi laso PGR VGR eviction nangji pu kachesong labang ke. Athema BJP atum ajakong do-etlo ke, election pen jakong pi-etlo, mandate pi-etlo. Lapen eviction nangji pu ke Assam Land Revenue Regulation 1886, Rule 18 pensi klem nangji. Lake netum hangjo pen le klem meji kali. Rat atum hangjo lote alo, law selam nangji, law ateng klem nangji pu kali. Lake rat atum kehangji akam avelo. Lapen hangdun-etlo election ahut. Election kapehai akam klem-etlo ke, election kehai atumsi lake klem nangji. La alam athe ke la na, lapusi, la non 6 atarik procession damji pu ke la netum APHLC atum thangta cherapdun ave. Lapen lake APHLC kapiphukji aphansi lake keklem chot na. Lapen la youth atum BJP along kebiverji aphan. Athe youth atum ke chinidam o-e. BJP abirudhe la ruling party abirudhe ningjelo te ahok lo pusi tin po hadak dodun bompo. Seta kapaningje toi ke la ruling party atum amatsi kapaningje toilo. Hala da, halatum along la youth atum aphan kebiverji aphan. Labangso along kadokave atum ta Sar Angtong Ingti Kathar alangli ta do. Lasi labangso aputhak nanglitum pen pine puiki ma? Nelitum chinine, alanglitum dodunlo ne, dodundelo ne, seta APHLC atum ke dodunde. Tangte Laichan Engleng alangli pulo.